Tradicionalne konjičke igre u okviru Gradiške jeseni i ove godine privukle su brojne posjetioce na hipodromu konjičkog kluba Posavko. U nekoliko disciplina nastupili su parovi zaprežnih i trkaćih konja iz Gradiške i okolnih mjesta. Zaljubljenici smo od možda nekih prije 5-6 godina, od kada smo i nabavili grla. Trenutno imamo 6 grla. Pažnje traže stvarno mnogo, nismo očekivali da toliko traže, međutim ne može biti dobar konj ako mu se ne da dosta. Koristimo i samo kako su ovo paradni konji za vožnju fijakera, ništa drugo. Počet ćemo malo, to jest i počeli smo za jahanje, ali nije to ništa ozbiljno za sad. Tako da što se toga tiče, za sad samo za fijakera. Vremena bi trebalo, ne znam, da par konja, trebalo bi se bar 2 puta sedmično goniti da bi to bio dobar par konja koji bi mogao nešto da pokaže, da se praktički da ne sramoti taj rad i to ulaganje u sebe. Čitav svoj život držim konje, znači imam 2 ili 4, ali uvijek imam, znači nikada nisam bio bez 2 konja. To je ljubav koju ja volim, to je za moju dušu, ja zakačim nekada pod kladu kod kuće, skupimo se moji drugari, prijatelji, ispečemo janje, pojedemo i to malo čejfimo, a onda imam fijaker, od ovo je jedan fijaker, imam još 2 fijakera. Isto, znači odem nekada u svadbu nekim svojim prijateljima, dobrim drugovima, to je u suštini toga, to je to. Evo, da li učestvujete na ovakvim manifestacijama kao što su ove konjičke trke u Gradišci? Pa dođem sam ovako, ali pošto to su hrvatski hladnokrvnjaci konji, to su teški konji preko 800 kila, to ne mogu za trke konji. To su izuzet konji samo za potezanje trupca ili ovako za neke fijakere i tako to, da malo se prođe i to je to. Osim izložbe fijakera i konja na konjičkim igrama, planirana su takmičenja konjskih zaprega kroz prepreke, povlačenje tereta i trka konja. Nalazimo se ovdje već po 35. put kako u organizaciji konjičkog kluba Posavko se ovdje organizuje trke, izložbe, ali uglavnom skupljanje ljubitelja konja i konjičkih igara. Toliko je i star konjički klub Posavko, naravno koji je egzistirao uz pomoć društva, privrednika, kao i ove godine, i želim da istaknem da nam je i ove godine naša skupština i njen načelnik materijalno pomogli, ali bez nas to ne može proći i to je veliki jedan teret koji mi nosimo na sebi. Konjički klub, rekao sam već, je star 35 godina. I kroz tu svoju aktivnost mi se bavimo odgojem, zatim upražnjavanjem sportskih disciplina, jahanje, vožnje fijakera, zadovoljenje uglavnom duše i srca nas, članova kluba i ljubitelja konja i konjičkog sporta u ovom okruženju. Otvarajući ovu manifestaciju, načelnik opštine Gradiška Zoran Adžić je rekao da su 35. konjičke igre pokazatelj jedne velike tradicije koje organizuje Posavko, jedan od najstarijih klubova na području Republike Srpske. U svakom slučaju jedna divna manifestacija gdje je u stvari manifestacija održavanja tradicije, običaja, ali i ljubavi prema konjima, konjičkom sportu i konjarstvu. U početku je to bilo jedan konjički, da kažem, trka, derbi. Danas imamo ovdje niz takmičarskih grupa, odnosno imamo nekoliko varijanti takmičenja, znači to se širi. Naš cilj i zadatak lokalne uprave da podržava ovakve manifestacije, zato što je to dio i kulturne tradicije opštine Gradiška, ali i turističkog sadržaja ponude opštine Gradiška. Želja im je, kaže načelnik Adžić, da konjičke igre prerastu u još veću manifestaciju od regionalnog značaja i da učesnici budu ne samo iz Republike Srpske, već i iz drugih država.